Hola, mi nombre es María Cecilia Gibertoni, soy odontóloga. Me dedico a trabajar con la articulación temporomandibular, conocida comúnmente como ATM. Esta articulación temporomandibular es la que mantiene unida la mandíbula, el hueso del maxilar inferior, al macizo cráneo facial. Son dos articulaciones, una de cada lado, que funcionan en forma sincrónica para que este hueso pueda desplazarse. Esta articulación temporomandibular suele traernos trastornos, los conocidos como disfunción temporomandibular. Dentro de esos trastornos puede haber síntomas como disminución de la audición, dolor de oído, dolor de cabeza, dolor en la parte de los trapecios, cervicales, vértigo, mareo. Y una de las causas por las que nos consultan los pacientes en la actualidad, a los que nos dedicamos a este tipo de tratamientos, es el bruxismo. El bruxismo es el rechinar de los dientes o el apretamiento de los dientes. Esta dolencia se encuentra íntimamente relacionada hoy en día con uno de los males que más nos aqueja, que es el estrés. En el transcurso de estos 20 años de estudios sobre la articulación temporomandibular y de dedicarme a trabajar con pacientes con trastornos y disfunción, el bruxismo fue una de las cosas que más me interesó abordar. Para tratar el tema del bruxismo, generalmente se usan dispositivos oclusales que son desprogramadores. Estos desprogramadores actúan llevando al consciente el rechinamiento o el apretamiento. Es como un recordatorio. De esta manera, cuando nosotros usamos las placas miorrelajantes o estos dispositivos miorrelajantes para descansar durante la noche, llevamos y vamos haciendo consciente que rechinamos y bruxamos. Nos damos cuenta fundamentalmente que estas placas actúan porque cuando nos levantamos por la mañana sentimos un alivio. En algunos casos los dolores de cabeza desaparecen, los dientes no duelen, las piezas dentales, esa neuralgia que provoca el bruxismo comienza a ceder y también empiezan a desaparecer con el tiempo los dolores en las cervicales, los mareos, el vértigo, los trastornos, esas tensiones, esa contractura, y el descanso empieza a ser más fructífero, lo cual nos permite desarrollarnos durante el día con mayor plenitud. Yo los invito a que frente a cualquiera de estos síntomas, como puedan ser los dolores de cabeza o el darnos cuenta que estamos apretando los dientes en determinados momentos del día o que nos levantamos con esa fatiga y con esa dificultad para comenzar a hablar o abrir la boca, consulten. La consulta con el odontólogo puede ayudar mucho para mejorar la calidad de vida, para permitirnos, a través de los tratamientos diversos que hay, porque no solamente es el uso de los dispositivos oclusales, sino aprender a manejar el estrés que nos provoca o que nos lleva a bruxar. Lo importante es empezar a ser conscientes de que tenemos este problema y que no es menor, porque puede llevarnos a perder las piezas dentarias. Realmente espero que esto sea de utilidad para todos, para que ustedes empiecen a darse cuenta que no solamente ir al odontólogo es solucionar problemas dentarios, que tenemos otros problemas que a veces no sabemos dónde concurrir, dónde ir, dónde informarnos, y que que es uno de esos trastornos, que es el bruxismo, justamente es el odontólogo el que puede ayudarnos, y los que nos dedicamos a hacer disfunción temporomandibular o a atender ATM, quienes nos pueden ayudar a solucionar y tener días mucho más plenos y mucho más productivos.